Peb yog niam tsev ces tsis ntshai tsam peb tus txiv nws pluag na yom. Tsis tag ntawd los peb yeej tsis ntshai nrog nej uas no txom nyem na. Tiam sis yam peb cov niam tsev ntshai tshaj plaws ces tsam yus tus txiv muaj lub tsev tab sis nws tsis xav los tsev na, nws muaj poj niam me nyuam tab sis nws saib nws cov phooj ywg haus dej haus cawv haus npiab ces tseem muaj nuj nqi tshaj nws lub tsev thiab nws poj niam me nyuam na. Ib tug niam tsev li peb no ces yeej muaj siab tos kawg mas yom, tos ib zaug ob zaug, tsis tag ntawd yeej tos ntau ntau zaus kawg. Tiam sis qhia rau nej cov txiv neej hais tias tsis muaj ib tug neeg twg yuav tos yus tus txiv nws mus haus dej haus cawv haus npiab sab nraud es nws tsis los nrog yus noj hmo na yom. Ib tug txiv neej ntse na ces nws yuav nkag siab tias poj niam me nyuam ces yog qhov es nws yuav tuav thiab nws yuav los na. Ib tug txiv neej tseem ceeb thiab muaj nuj nqi na yom, ces tsis yog hais tias nws yuav lom zem los ntawm lub rooj es haus dej haus cawv haus npiab na yom. Tiam sis nws yuav los ntawm qhov es nws ua zoo li cas rau nws tus poj niam nrog nws txom nyem yav tag dhau los na. Ces peb cov txiv neej ces txhob tos thaum twg yus tus poj niam nws tsis tos yus thiab nws tsis tham lus na yom, thiab tej me tub me nyuam los nws ncaim thiab, tsis tag ntawd los yus lub tsev ces tsis muaj kev sov siab na. Es thaum ntawd yus mam hnov qab thiab yus mam nco kuv xim uas yus ib tiam neej tag dhau los na yom.